Tomatoa, tomatoa tero makkeda, deji tu nak massu mita tajang, bennengngi de mupura sikadoang Puang Allah Ta'ala. Iyaro wettue yengkalingai di tomatoa ko napangajariki tentang sempajang, makkeda deji tu massu mita tajang ko de mupura sikadoang Puang Allah Ta'ala. Ternyata begitu kita belajar dan belajar, oh, ternyata iya ayat iyewe napalo curita bicara tomatoae. Ayat, "Alastu birabbikum?" Missemmoga puammu? Ada yang menerjemahkan, "Lomokko ga pagau'i parentaku?" Naseng Puang Allah Ta'ala. Terus semua kita pada menjawab, "Bala syahidna." Iye usabbini. Ini janji kita. Nah, sedangkan jancitta saja pada rupa tau mitauki salaiwi, apalagi jancitta sibawa Puang Allah Ta'ala, iye. Makanya atikaki sini tomatoa malebbi kengki hadiri. Na iya ku Puang Allah Ta'ala iya wettu majjanci, naipasala, engka pamale'na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sidang jamaah maghrib yang dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbi ki hadiri. Tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala tenri gangkana. Engka manne matuki mahadirikiwi baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat maghrib, dan alhamdulillah bisa ditunaikan dengan secara berjamaah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan ibadah kita ini sebagai jalan menuju surganya Allah, insya Allah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi ki hadiri. Alhamdulillah, tidak terasa waktu kita telah menunaikan ibadah puasa. Bersyukur mitai pappuasa denre buka dibandingkan beberapa tahun yang lalu. Iya, samanna iyaro esso surae pasaimi maruwa. Saya ingat dulu itu orang berlomba melli passero, melli ya. Sekarang dengan banyaknya dakwah, orang sudah mudah mendengarkan dakwah, menerima dakwah, sampai di rumah pun orang bisa mendengarkan dakwah dari sekian banyak ustadz, dari sekian banyak ulama. Saya yakin iya maneng naro barakka'na makkukue, alhamdulillah. Tania bawang makkeda ko di kampotta. Hampir semua kampung-kampung itu sudah banyak saudara kita melaksanakan puasa Asyura. Termasuk denre ko Masepe tadi malam, kita juga tadi subuh makan sahur bersama dengan orang tua santri, dengan santri, alhamdulillah. Nah, tentunya sini tomatoa malebbi ki hadiri, makkeda iyaro puasa engkai pagau. Mungkin hal ini sudah sering kita dengar, bahwa puasa yang kita laksanakan di tanggal 10 Muharram atau dah biasa disebut dengan Asyura, itu sebagai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoro ale malebbina Nabitta wettunna hijrah lao Madinah, naita iyaro Yahudi itu semua pada berpuasa. Pada akhirnya ale malebbina Nabitta natanya langsungi, "Kenapa saudara ini pada berpuasa?" Ternyata mereka bersyukur karena Nabi Musa alaihissalam diselamatkan oleh Allah. Kalau mereka saja bersyukur dengan berpuasa, lebih-lebih pa bangsana ate di sukkuruki ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi, itu yasengnge sukkuru. Semua bentuk ibadah itu sebenarnya sebagai wujud syukur kita pada Allah. Massempajakki, seddi tu tanda syukur itu ko tu massempajang. Mappuasaki makkotoro. Ini yang termasuk dicontohkan oleh Rasulullah. Mereka bersyukur dengan cara berpuasa. Iya. Mengeluarkan zakat juga bagian daripada syukur kita kepada Allah. Ya. Dan itu sining tomatoa malebbikeng ki hadire, sempajangnge, puasae, sekke'e, de metto sebenarnya ga lalenna de nipagau. Di samping sebagai tanda syukur kita kepada Allah, memang merupakan janji kita. Jancitta metto ku Puang Allah Ta'ala itu. Biasa tomatoae, ya, tomatoa tero makkeda, "Deji tu nak massu mita tajang, bennengngi de mupura sikadoang Puang Allah Ta'ala." Iyaro wettue yengkalingai di tomatoae ko napangajariki tentang sempajang, makkeda, "Deji tu massu mita tajang ko de mupura sikadoang Puang Allah Ta'ala." Ternyata begitu kita belajar dan belajar, oh, ternyata iya ayat iyewe napalo curita bicara tomatoae. Ayat, "Alastu birabbikum?" Missemmoga puammu? Ada yang menerjemahkan, "Lomokko ga pagau'i parentaku?" Naseng Puang Allah Ta'ala. Terus semua kita pada menjawab, "Bala syahidna, iye usabbini." Ini janji kita. Nah, sedangkan jancitta saja pada rupa tau mitauki salaiwi, apalagi jancitta sibawa Puang Allah Ta'ala, iye. Makanya atikaki sining tomatoa malebbikeng ki hadire. Na iya ku Puang Allah Ta'ala, iya wettu majjanci, naipasala, engka pamale'na. Ini. Dan ini penting. Ya. Memasuki tahun baru, ya, 1445, marilah kita selalu mengingat al-muahadah, janji kita dengan Allah. Yang menjadi persoalan, idi engka lo masigi makkuke, alhamdulillah. Naiyakia tania tu bawang idi perlu yala sara aleta. Yalai sara beneta, nasaba beneta engka to jancinna sibawa Puang Allah Ta'ala. Itu, anakta makkuturo. Nah, saya sering temukan, saya minta maaf ini, saya biasa temukan, alhamdulillah, ambo'na massempajang, benena massempajang, anakna dega massempajang. Dan ini tanggung jawab. Paling parah, paling parah. Massempajang anakna, de nassempajang indo'na sibawa ambo'na. Makkeda kapang, engka ga taruntu makkuaro? Engka. Kenre lolongeng. Wettunna mappaguru ko Salman, santri baru itu ditanya semua. Biasa saya hadapi anak-anak itu, santri baru, saya tanya dulu, "Sempajang moki ga?" Kedai, "Iye, Ustaz." "Ambo'ta?" Kedai, "De." Kedai, "Amma'ta?" Nasa, "De to." Ih, ku yaseng. Magi pale napatamaki pesantrengnge? Makkeda ro lapong anana, makkeda ambo'ku, "Tabbuluna iyya." Tabbuluna naseng iyya, aja nia macinrolai. Wah, ini orang tua apa seperti ini sini, teman-teman. Saya mau mengatakan tidak sadar, kayak sadar juga. Apa napomatu makkeda, "He, tabbuluna iyya na aja nia macinrolai," mainga mugi je tau pada to kulena mainga. Itu. Inilah saya katakan lebih parah, hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Ya. Makanya Gurutta Zainuddin MZ selalu saya ingat dakwahnya beliau, bahwa di akhirat nanti tidak sedikit orang tua itu terhalang masuk surga karena lalai dengan amanahnya yang diberikan oleh Allah. Termasuk anak-anak kita ini. Banyak saya lihat mereka sayang anaknya, justru dia jerumuskan orang tuanya. Ih, makkeda ambo'na lo masigi na, makkeda mana, aja moje ni rumah ala sarah, alimu mo. Ih, yaseng. Ya, sama dengan sekarang ini, HP. Ada orang tua mengaku sayang anaknya, tuli narengi HP, Pak, naccengi terri. Tapi pada hakikatnya sebenarnya itu justru merusak. Sama ini. Iya. Kita pahami bahwa itu sebagian daripada kasih sayang. Sebenarnya bukan kasih sayang itu. Justru merusak anak kita. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbi engka hadiri. Terus selanjutnya, selain perjanjian kita kepada Allah al-muahadah ini, memasuki tahun baru ini, mari kita bermuhasabah. Iya ko makkukkuewe, itu napajiriki jama-jamangnge. Maderri tu mene matinro, tuli jama-jamangnge mupa irekeng. Kamu garo bajami balu. Itu gana cappuro. Engkammami nasappati na digaga. Selalu ini kita hitung sini, teman-teman, lebih ke hadirin. Saya bukan mengatakan jangan lakukan itu, tapi berhati-hati. Ya. Sudahkah kita menghitung salat kita? Inawa-nawai wettutta malolo, wettutta kallolo. Makkeda kega jiri ya wettu massempajang, wettu iro kega na wettu. Makkeda i, satu mana massempajang, kira-kira siaga umurutta wettu iro. Kalau saya tabe minta maaf. Pingerang kelas siddiki sanawiyah. Sukkuruka maraja ri Puang Allah Ta'ala, tomatoae wettuero, ambo saya, tidak boleh sekolah kalau bukan sekolah agama. Nero wettu iya mitauka tama sikola agamae. Makkeda magi ji mumitauka, de wissengi mangaji. Makkeda tomatoae, nampe ipatamaki massikola agama, okkoni ro matu na macca mangaji. Sekalina tama na akko Sanawiyah Amparita, engka gurukku yaseng Ustaz Bukhari, almarhum, makkedami ana sikolae wettuero engkai gurutta macangnge. Onro sekkanna, tapi mega decenna. Nekia makkukkuewe dena nawedding ipake wita iyaro. Iyaro gurutta Pak Bukhari almarhum, iya natama, tappa majjagguru metto limanna, pole mukki masigi wenni mbo. Tappa makku metto tama kelas e, sampajangi metto jo naparessa, Pak. Pole mukki masigi wenni, kedede. Ulue. Lettesi, pole mukki masigi, de. Nappa makkeda, podangngi ambo'mu, ah, ada muna jagguru ka La Bukhari. Weh, mitauki podangngi ambo'e. Iya. Ternyata luar biasa barakka'na sini tomatoa malebbi engka hadiri. Jadi aja ta mitau mapakkatto'na ustaz e. Aja mitau ko babbana ustaz e, nasaba saya yakin di situ ada berkah. Saya waktu saya di pesantren minta maaf, waktu ko pesantren, Pak, iya tu terkenal ka iya. Makkeda menana engke polisi. Pak, iya ko elei, siapa guru jaga? Saya, Ustaz. Coba sholatnya dulu periksa. Munri piling iji murusui. Sempajanna jolo umparessa. Niga massempajang loro ri wenni, assara, mangaribi, isa, lettu nangnge subue. Makkeda ko engkani nassempajang subuh, patettongi, arengnga, tawaku itu. Mubabbai. Nasaba iyaro keadaanna anak makkukue, pasti ni tomatoa malebbi kengke hadiri. De nacocok ko tania sisti lanru ipakeangngi, lanru massipi mettopa. Iyasengngi lanru massipi, iyo ko baja keddo, de nacocok ko de nicellaki jolo. De nuli mallempu e. Baja keddo pabawangngi. Pekkoni ko melo turi capu-capu na baja keddo. Benengngi simpe turi mabangngi, engka de namulle campa-campa mi, pasimpe mua, baja keddo. Pera, barsensung. Iye, sini tomatoa malebbi kengke hadiri. Tabe, lisuki gare nawa-nawa aleta. Sampai saya bersyukur, saya dimasukkan di madrasah. Pada akhirnya gurutta Pak Buhari tidak boleh tinggalkan salat. Iyanaro makkabate, saya teringat sekali mulai saya sanawiyah sudah melaksanakan salat lima waktu. Apalagi wettu ero engka silessurengnge, temmatokko sanawiyah, massikola ko pesantrengnge. Iyanato siruntu, degaga napodangngi, pura massempajang. Ijello lampeki, massempajang. Depa, massempajang. Irengngekki. Makkumittu baru najaji. Jadi lisuki gare nawa-nawa aleta. Kega wettu tassempajang. Apa yakin nggak makkeda, mega tau, balala tau simula jaji assempajanna. Balala tau simula jaji assempajanna, isengngi simula jajiang, massempajang memani naballega. Tapi lisuni gare mingerang aleta. Nulle engka koe 40 meni taung umurunna assempajang. Namo iyaro cago to meni mengkalingi benena mannenna. Balala tau tu simula jaji assempajanna, bettuanna massempajang memani naballega. Saya minta maaf dengan sangat. Iya. 10 tahun yang lalu, masjid itu belum ramai dengan salat berjamaah, Pak. Iya. Wangga wetturo makurang mettopa tu massempajang. Makurang mettopa dakwah wettuero. Jadi sekarang kita diberikan kesadaran oleh Allah, seddi pammase maraja. Yang perlu diingat sekarang ini adalah hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Rekeng memenni aleta sebelumna narekengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kege maksud saya, sempajatta mappura laloi. Bagaimana dengan salat kita ini? Karena itu yakin dan pasti tidak ada yang lalai dari pengetahuan Allah. Semua tercatat sejak masuk kita masa balig. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Niga pagau deceng namomani simperre kama-kama, insya Allah ipitangngi matu seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Begitu pula dengan sebaliknya. Termasuk orang yang beruntung sebenarnya adalah orang yang selalu mengingat dosanya. Bukan orang yang beruntung yang selalu mengingat kebaikannya, bukan. Iya ko iya aja nama mingerangi decetta. Tapi sekarang kan justru terbalik orang. Iya mega makkukkuewe ningerang maneng sumbangenna. Iyatu mabbere gentong ku Al Hasyimiyah. Iyatu massumbang tehele Al Hasyimiyah 1 tahun yang lalu. Ada dari Soppeng datang di pondok. Enreki mana kamar. Engka to biasa sumbangeng ko Ustaz di ka iye, tele te iye, Pak Haji. Lao sikoro asrama putri naseng, engka to sumbangeng ko ka iye, engka to, engka to ko. Justru sebenarnya dalam agama, justru kita itu dilarang mengingat kebaikan-kebaikan yang kita lakukan. Aja kammana tu riingerra pappedecetta, terutama pappedecetta ripatau, de napaja ipau-ipau, padahal yang bersangkutan tersinggung. Makanya, aja laloki ningka mengerrangi pappedecetta. Iya perlu iyala sara makkukkuewe dosata, terutama i sempajatta. Apa kapang wettuero naballegakki 15 taunna, Terus waktu itu kita belum melaksanakan sholat lima waktu. Baru kita laksanakan di umur 40 tahun. Maka yakin dan percaya menjadi perkara besar nanti di akhirat, mulai 15 sampai 40 tahun. Siattaung massappa, 25 taung na massappa matu yolona Puang Allah Ta'ala. Itulah sebabnya, karena ada banyak orang menyadari dirinya sampai dia menyesal, sampai dia selalu bertanya, "Adakah jalan harus diganti ini, Ustaz?" Ada banyak yang mempertanyakan itu, engka moga je kasi laleng wedding usellei, nanappai nasadari alena, nappai manasessa alena, padahal mau apa? Dia mau ganti seluruh salatnya yang ditinggalkan. Ada sempat WA saya dari daerah Boya. Ya, Boya itu masuk Enrekang. Dia WA saya, "Ustaz, apakah ada jalan untuk mengganti salat yang telah dialpakan?" Saya bilang, "Iya." Saya ketemu anggota majelis taklim, ibu-ibu di Tanru Tedong. Saya katanya, "Ustaz, sudah berapa tahun saya ini melaksanakan sholat lima waktu, tak dua kali saya lakukan satu waktu." Saya bilang, "Maksud ibu?" "Saya mengganti sholatku yang telah saya alpakan." Tak bekka dua massempajang siddi wettu. Jadi ko massempajang loro bekka dua, assara bekka dua, makkoro seterusnya. Dan itu sudah berapa tahun dia lakukan. Aga prinsipna? Makkeda, "Iya tu ko upagau me, Ustaz, Puangnge meni missengngi, makkoro bateku sessa aleku." Apa itu yasengnge sessa alewe engka pembuktian. Ko turi sessa mi ale de nengka ga pembuktian, ke buktinna musessa alemu. Usessa aleku sas kasi biasa de wassempajang. Kegi buktinna? Tak bekka dua sempajangnge ujama. Saya mendapatkan ini, mendengarkan langsung dari guru kita, Profesor Doktor Rahim Arsyad, dosen hadis saya waktu saya kuliah di Pasca, di S2. Beliau bilang begini, "Ada tiga jalan mengganti salat yang telah dialpakan. Karena mungkin ada banyak penyebab. Mungkin karena kita baru dapat hidayah. Mungkin baru karena kita tahu ilmunya." Pada akhirnya katanya, boleh mengganti salat yang telah dialpakan. Sicocoki pendapatna Ustaz Abdul Somad. Iya. Menggantikan salat yang telah dialpakan dengan cara yang pertama, salat dua kali dalam satu waktu. Cuma niatnya yang berbeda. Niat yang pertama ketika ikut dengan waktu itu, salat pada waktu itu, ikut dengan imam, "Usalli fardha isya'i arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala." Salat yang dilakukan pada waktu ini. Puraki matu massempajang Isya, kita mau lakukan salat pengganti. Maka makkeda gurutta Ustaz Abdul Somad, niatnya berbeda. "Usalli fardal isya'i arba'a raka'atin qadaan lillahi ta'ala." Itu bahasanya juga gurutta, Profesor Doktor Rahim Arsyad memakai kata-kata qadaan, pengganti waktu. Nasaba tenena wettunna, iyanaro tanra masessa kale. Terus cara yang kedua, apa cara yang kedua menggantikan salat ini? Adalah perbanyak melaksanakan salat sunat. Salat sunat itu terbagi-bagi lagi. Ada salat sunat qabliyah ba'diyah. Tidak semua qabliyah ba'diyah itu masuk sunnah rawatib. Yang kami pahami, salat sunnah rawatib itu adalah salat sunat pengganti salat wajib yang telah dialpakan. Jadi aja tacerobiangi sempajang-sempajang sunnatta. Apakah salat sunnah qabliyah atau ba'diyah? Cara yang ketiga, ada cara yang ketiga, ya ko dena naseng tulle pagau ero tabbekka dua e. Apa engka to menerima kada, iya ko iya itu kedua ustaz nulle dena ujama, apa iya lagi ciddi uperreng mani. Tonna to sukkuruna iye jama e. Jadi engka ga laleng lengnge. Akkada ka pamegai mani tobatta. Ipamegai mani baca astagfirullah. Mudah-mudahan natarimi Puang Allah Ta'ala. Makko maniro. Apa iye nacena Puang Allah Ta'ala tarimi toba e, dena ga musti pasiruntukki gauta. Seperti itu sekalian. Ini cara tiga yang cara ini insya Allah silakan lakukan sebagai bentuk bahwa saya menyesali perbuatan saya, ada bukti yang kita lakukan. Iya. Jadi lisuni rekeng-rekeng aleta. Bukan hanya dirita tapi keluargata juga. Iya. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagai aleta nennia keluargata pole apinna neraka. Ini. Setelah kita menghitung-hitung kerugian kita, dosa kita ini, mari kita berhijrah. Apa itu hijrah? Hijrah itu tidak mesti bahwa pengertiannya meninggalkan satu tempat ke tempat yang lain. Tapi hijrah adalah termasuk orang yang meninggalkan dosa menuju daripada kebaikan. Tabe, Bu. Iyakko engka ana'ta betta, aja mo tapettu rennu. Iye, apa iya mato tu maderri mappakaterri-terri, iya mato mappatakkajenne-jenne. Siruntuka seddie tau okko daerah Cempa. Mi tudangi nappa napakko, "Ustaz, iya riolo de wissengngi makkeda siaga tau launo." Wih. Tassilenga mite, pa engka tatto na penno tatto i. Iya biasa, Ustaz, macaika ko mangaji masigi e, urempoki masigi e. Makkukkuewe iya macai ko engka rempai masigi. Iya makkukkuewe iya macai ko engka melo ganggu agamana Puang Allah Ta'ala. Jadi, aja muta pettu rennu, Bu. Iya tu Puang Allah Ta'ala, tak bettona nangi napa tak gili-gili mua keadaangnge barakkana usahata. Demi na cocok diga usaha. Apa iyaro iya menuru pakkitakku, akuasanna Puang Allah Ta'ala nappitangngi nasaba engkana usahana tolino. Insya Allah. Biasa engkanana irita, weh, bettana, sekalinna macoe la punggawana sabbara e. Engka toro irita kanjana wettunna SD massempajang, lettu SMP massempajang, menre mahasiswa, paje massempajang. Taggili-gili. Iya. Iyana hadirin wal dirahmati Allah, makanya kita, mari kita hijrah. Pabbalu'e biasaewe jasipakengngi tauwe, mari kita hijrah. Biasa pallebbi-lebbi mitere'na, biasa lebbi-lebbi timbangenna. Biasa mala bawangngi dina tede napodangngi. Mari kita hijrah. Setelah kita berhijrah, pasti ada tantangan. Tapi iya ko to hijrah, mega tu tantanganna. Tantangan dari setan yang kita tidak lihat, lebih parah tantangan dari setan yang kita saksikan. Nitaki lo masigi nasawae manappanna. Tu. Engka toro macena sawai paja kaya lo masigi. Kade magi nasi. Nappa katama masigi nasama nappanna. Ih, nappanna. Mana kena selo ka masigi turia mini titi tauwe. Makkomi muko tu nappanna lo masigi e. Itulah tantangan. Itu. Biasa turun ke Makkah, baji miko lo Makkah. Apa iwi te yaro makkukkuewe taperhatikan mui gare. Tabe, ada bisa kokko iya, Pak, ko kampokku. Engka to makkoro. Maroa masigi ko melo jokka pammakkae. Iye, tappa matanrang naseng metu lo makkayanu, metu lo makkaire. Wih, alhamdulillah. Iye. Engka lalo biasa massu pole masigi canda-canda i. Sekalina siruntukan satolomenna canda-canda, Ndi. Kau, ya alhamdulillah, naseng canda-canda gare te matu ko Mekkah. Ka iye, engka metu tu canda-canda nah. Tapi makkeda ka wettu ero atikku ilaleng tennapodo engka mupu canda-canda ko lisu ko pole Mekkah. Siminggu polena Mekkah, lennya'ni subue. De nagenna siuleng, deni gallo masigi. Cappuni kapang minyak-minyakna. Malo wangkalinga karebe wettu ero, namokko bolana kasi detona nassempajang. Nauzubillah. Nah, jadi tabe, makanya berhijrah itu butuh kesungguhan. Butuh kesungguhan. Tapi ketika kita hijrah dengan bersungguh-sungguh, maka Allah akan memberikan kesenangan, Allah akan berikan kekuatan, tenaga untuk lebih menjadi orang yang terbaik. Saya yakin. Olehnya itu, sininna tomatoa malebbi engkae hadere. Jadi, puasa Asyura yang kita lakukan ini adalah sebagai bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain sebagai bentuk syukur kita, bisa dipastikan bahwa orang yang berpuasa hari Asyura, dipastikan bahwa saudara kita ini pasti orang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu satu keberuntungan besar. Jadi nange tamakuro, luar biasa eganna tau mebuka. Lebih luar biasa yang memberikan buka puasa. Iyamitu biasa namega tau mappabuka ko Ramalangi, "Wah, alhamdulillah, makkukue, Pak, nange ko pesantrengnge. Siselle-selle otoe, bahkan ada dari orang tua santri dari Bone mau mengambil buka puasa malam ini." Tapi saya bilang, sudah ada orang tua santri yang lain, "Ustaz, saya ambil subuh, sahur sama-sama." Alhamdulillah, barakka'na dakwae, tusukkuru mi tete makkukkuewe batena na makkamala, dan saya selalu pesankan seluruh jamaah, makkeda de tu gaga cau iko di pole memangngi. Tabe ah, sebelumna unoka pole mimbara'e, de tu gaga cau iko idi memang napoleangngi. Apa ajakkammai rennuangngi paddimonritta, nallupaiki. Ajakkammai rennuangngi wijae na de nalaki sara. De gaga cau iko idi pagaui. Kegena bangsa, tollo memang na mabbere jama ko to magala mopa. Oroane makkunrai ibu-ibu, loki mabbere jama, Bu. Makanja ibu-ibu ko tollo mabbere jama tu. Kade ustaz engka ji podangnga, makkeda lebih afdal di rumah daripada di masjid. Iya tomi tu nakenna itu makkunrai ri sesena, de metto nakenna sala-salai bolae. Cocok. Maka nakalellenna yaccallo masigi, deni yaccallo bottingnge. Yaccallo masigi, deni yaccallo pasae, namegangngi abalana makkunrai ko lo bottingnge tu, na iya ko loi masigi e. De kamata mateppa, coba-coba ni muitai. Agi pasilolongeng ko bottingnge pakeang. Wih, foto baru jitu. Ha, semperotang. Ih, mabbaju saraga ko jitu sa, inremmi aji. Ih. Makkuar. Lebih parah lagi, ko laowi bottingnge, natangnga bottingnge nitai tappana orane, nappa napasibandi tappana makkunrai sella, tania tongko'na. Aga tania dosa ilolongeng. Aga ji iyaseng tu tania tongko'na nasella ko wite naseng garetta'na orane manaka makkoro binina. Ih. Iya metu na tania tongko'na ko oroane pada oroane. Iya ko birammo nalai, ha, tongko'na. Amo kiru. Tu siawasai kole namo mite, namo kiru kole namo pojiwi, mawata tu ko pakke tata. Aga tania ga dosa lolong ko makkuye. Makanya ada hadisnya Rasulullah, "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Janganlah engkau larang istrimu ke rumah-rumah Allah. Bahkan saya perhatikan, Pak, orang yang ke Mekah haji, umrah, degaga hubunganna Madinah, degaga. Namo de tello Madinah nasato hajie, namo de tello Madinah nasato umrae. Kenapa harus ke Madinah? Untuk mendapatkan arba'in dan tidak dibatasi hanya laki-laki. Perempuan, laki-laki boleh mendapatkan arba'in, 40 kali berjamaah. Siapa yang mendapatkan ini, bebas dari api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian sempat saya sampaikan, magi-magi napabbarakka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.